הייבן מיר אן בעזרת השם יתברך, מסכת בבא בתרא, דף ע"ה, פינף שורות פון די ברייטע. אמר רבה אמר רבי יוחנן, עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סעודה לצדיקים מבשרו של לוויתן, דער אייבערשטער גייט מאכן א סעודה פאר די צדיקים ווען משיח העט קומען, מ'וועט געבן צו עסן די פלייש פון די פיש פון די לוויתן אזוי ווי שטייט א פסוק יכרעו עליו חברים. יכרעו עליו חברים. אונז האבן שוין געהאט די פסוק אין די פריערדיגע דף. גייט ער מסביר זיין דא, ואין כריעה, יכרעו, די לשון פון יכרעו מיינט אלא סעודה. אזוי ווי עס שטייט א פסוק ויכרע להם כריעה גדולה ויאכלו וישתו. ער האט אנגעגרייט א גרויסע סעודה, זיי האבן געגעסן און געטרינקען. און ואין חברים אלא תלמידי חכמים. ווי זעסטו אז חברים מיינען תלמידי חכמים? תלמידי חכמים ווערן אנגערופן חברים. נאר א תלמיד חכם, נאר א ערליכע איד איז א חבר. ס'דא א פסוק אין שיר השירים היושבת בגנים, חברים מקשיבים לקולך השמיעיני. אוי די הייליגע צדיקים וואס זיי זיצן און לערנען די הייליגע תורה. זיי זענען חברים, איז יכרעו עליו חברים, והשאר, וואס זאל מען טון מיט די איבעריגע פיש? מחלקין אותו, מ'וועט געבן שיריים ועושין בו סחורה בשוקי ירושלים, מ'וועט מאכן פון דעם סחורה אין שוקי ירושלים, פאר וועם וועט עס גיין? אפרים שמעון, דאס וועט גיין פאר די אלע וואס האבן געהאלפן, אלע וואס האבן געהאלפן מחזיק זיין תורה. הערסט? מען דארף מען מאכן סחורה אין ירושלים. שנאמר יחצו בין כנענים. מען וועט עס צעטיילן צווישן די כנענים. וואס איז כנענים? ואין כנענים אלא סוחרים תגרים. אזוי ווי ס'איז דא א פסוק כנען בידו מאזני מרמה. דער סוחר האט אין זיין האנט א פאלשע וואגשאל, לעשוק אוהב האט ליב אפצופאפן מענטשן. אדער איבעית אימא הכא, ס'איז דא א פסוק אין ישעיהו, אשר סוחריה שרים כנעניה נכבדי ארץ. זע איך פון דא אז די אלע וואס העלפן תורה די וועלן זוכה זיין צו באקומען אויכעט אביסל פון די שיריים פון די צדיקים. נאך א מימרא ואמר רבה בר בר חנה אמר רבי יוחנן, ואמר רבה אמר רבי יוחנן. עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות סוכה לצדיקים מעורו של לוויתן, דער אייבערשטער גייט מאכן א סוכה פון די הויט פונעם די לוויתן, אזוי ווי שטייט דארט אין די פרשה פון איוב, אז דער אייבערשטער זאגט פאר איוב התמלא בסוכות עורו, איוב האט אזוי גערעדט אזוי ווי פריינדליכקייט צום אייבערשטן כאילו ער איז עפעס כ'ווייס וואס, דער אייבערשטער דו קענסט מאכן א סוכה פון די הויט פון די לוויתן? איז זאגט די גמרא זכה אויב א מענטש וועט זוכה זיין עושין לו העט מען מאכן פון די הויט א סוכה, לא זכה אויב איז ער נישט זוכה אזוי סאך עושין לו צלצול העט מען אים מאכן א צלצול. דאס איז א שאטן, נישט קיין סוכה ממש, שנאמר ובצלצל דגים ראשו. דער אייבערשטער פרעגט איוב צו דו קענסט מאכן פון די פיש פון די לוויתן א צלצל, און אויב א מענטש האט נאך ווייניגער זוכה געווען, עושין לו זכה עושין לו צלצול, לא זכה עושין לו ענק, העט מען אים מאכן א קייטל, שנאמר וענקים לגרגרותיך, זכה עושין לו ענק, לא זכה נאך ווייניגער עושין לו קמיע, שנאמר. דארט אין איוב התשחק בו כציפור ותקשרנו קענסט עס דען צובינדלען נערותיך? ותקשרנו זאגט ער דער רשב"ם דבר מועט שקשרו לתלות בצווארו כמין קמיע און והשאר און די איבעריגע הויט פורסו הקדוש ברוך הוא על חומות ירושלים און וזיוו און די שיין מבהיק העט שיינען מסוף העולם ועד סופו שנאמר אזוי ווי שטייט אין פסוק והלכו גוים לאורך די פעלקער העלן גיין צו זיין שיין און מלכים און די קעניגן לנוגה זרחך קען מען זיך נישט פארשטעלן די שיין און די שיינקייט וואס וועט זיין ווען משיח העט קומען ס'וועט אזוי שיינען מ'וועט אזוי שפירן דעם אייבערשטן מ'וועט שוין גארנישט דארפן אז מ'רעדט שוין פון די חומות ירושלים לעתיד לבוא. עמיר זעהן נאך א פסוק שטייט ושמתי קדקוד שמשותיך איך וועל מאכן נו שמשותיך זאגט די רשב"ם חומותיך איך וועל מאכן ענקערע מויערן קדקוד וואס איז דאס קדקוד? שטיינער פון קדקוד וואס איז דאס קדקוד ווער ווייסט? איז דא א מחלוקת ר' שמואל בר נחמני זאגן פליגי תרי מלאכי ברקיעא. צוויי מלאכים אין הימל קריגן זיך, גבריאל און מיכאל, וואס איז די אבני קדקוד? ס'דא וואס זאגן תרי אמוראי במערבא, צוויי אמוראים אין ארץ ישראל, ומאן אינון יהודה און חזקיה די קינדער פון רב חייא, איינער זאגט קדקוד דאס איז אבני שוהם, שוהם שטיינער, איינער זאגט דאס איז אבן ישפה, און דער אייבערשטער זאגט אמר להו הקדוש ברוך הוא ליהוו כדין וכדין, ער וועט ביידע נאכגעבן, וועט מאכן אזעלכע שיינע מויערן ווי ביידע פון די. ליהוו כדין וכדין. פששש. שטייט ווייטער אין פסוק ושעריך, און איך וועל מאכן די טויערן פון די חומות לאבני אקדח. זאגט די לאבני אקדח. וואס טייטש? אז ס'וועט זיין אזאנע גרויסע. לאבני אקדח. אבני גומרה. אזאנע ריזיגע שטיינער. אזאנע ריזיגע שטיינער וועלן זיין. פארציילט די גמרא א פחד פון א מעשה כי הא דאתא רבי יוחנן וקא דריש עתיד הקדוש ברוך הוא להביא אבנים טובות ומרגליות וואס גייט זיין שלושים אויף שלושים אמות. דאס איז א חשבון פון זעכציג אויף זעכציג פיס. Wow! אפשר ווען מ'פארט אין די זייט אין די אין די סעווענטין קען מען זען אזעלכע ריזיגע פעלזן, זעכציג אויף זעכציג פיס, און וחוקק בהם און די אייבערשטער וועט אויסקראצן עשר על עשרים, צען אויף צוואנציג, דאס איז צוואנציג אויף פערציג פיס, ומעמידם בשערי ירושלים, האט זיך א תלמיד צולאכט, לגלג עליו אותו תלמיד. האט ער זיך אנגערופן השתא כביעתא דציצלא לא משכחינן, אונז קען מען נישט טרעפן א קליינע א איי פון א קליינע פייגל, טייטש מען קען נישט טרעפן קיין דזשולערי א דיימאנט שטיין אזוי גרויס ווי א איי פון א קליינע פייגל, כי אלא האי משכחינן מען טרעפן א שטיין פון זעכציג אויף זעכציג פיס, דרייסיג אויף דרייסיג אמות א בריליאנט, פארציילט די גמרא לימים הפליגה ספינתו זיין שיף איז אנגעקומען ערגעץ בים, חזא האט ער געזען מלאכי השרת דיתבי וקא מנסרי אבנים טובות ומרגליות פון שלושים אויף שלושים אמות און וחקיק בהן עשר ברום עשרים. אמר להו רופט זיך אן דער תלמיד פאר די מלאכי השרת הני למאן אמרו ליה עתיד הקדוש ברוך הוא להעמידן בשערי ירושלים. און ס'מוז זיין דא אז דער תלמיד איז געווען עפעס א גרויסער מענטש ווייל. יא? וואס? ער זעט מלאכים. אתא לקמיה דרבי יוחנן אמר ליה דרוש רבי. ער זאגט פאר זיין רבי דרוש רבי לך נאה לדרוש. זייער גוט רבי. כאשר אמרת כן ראיתי, אזוי ווי דו זאגסט אזוי האב איך געזען, אמר לו ריקא. שעם דיך, אלמלא ראית לא האמנת, וואלסטו נישט געזען וואלסטו נישט געגלייבט. מלגלג על דברי חכמים אתה, דו מאכסט חוזק פון דברי חכמים. נתן עיניו בו. ונעשה גל של עצמות. נתן עיניו בו ונעשה גל של עצמות. אז ס'וועט בלייבן צייט סוף שיעור וועלן מיר פארלערנען וואס די הייליגע רבי זאגט אויף נתן עיניו בו, ווייסט די רבי זאגט? כאטש נתן עיניו בו. ער האט געגעבן די אויגן אין אים. הסתכל עליו, ער קוקט אויף אים. וואס די נתן עיניו בו? כ'הער נישט. דער רבי זאגט אין ליקוטי מוהר"ן, נתן עיניו בו, דער צדיק האט אריינגעלייגט זיין שכל, זיינע אויגן אין יענעם מענטש, יענער האט אנגעפאנגען זען גילוי אלוקות, ער האט חרטה געהאט וואס ער האט געטון, נעשה גל של עצמות, פרעגט די גמרא מיתיבי, שטייט א פסוק ואולך אתכם קוממיות, אז לעתיד לבוא. וועלן מענטשן גיין קוממיות, זאגט דער רשב"ם, שתי קומות, קוממיות, שני מ"מין דרוש. קוק נישט אויף מיר, קוק אריין, לייג א פינגער אין רשב"ם, לייג א פינגער אין רשב"ם וועסטו קענען מיטהאלטן. משיח העט קומען, העט מען גיין קוממיות, ר' מאיר אומר מאתים אמה, וואס גייט זיין 200 אמה, מענטשן גייען זיין 400 פיס. כשתי קומות של אדם הראשון, אדם הראשון איז דאך געווען. הונדרעט. יא, נאכן חטא. יא, דער רשב"ם זאגט אין מסכת חגיגה שטייט אז נאכן חטא אדם הראשון האט מען אים ממעט געווען ביז הונדרעט אמה. רבי יהודה אומר מאה אמה כנגד היכל וכותליו, שנאמר אשר בנינו כנטועים מגודלים, אונזערע קינדער זענען ווי איינגעפלאנצטע גרויסע ביימער בנעריהם, בנותינו אונזערע טעכטער כזויות מחוטבות תבנית היכל. נו זעה איך דאך פון דא אויב זאגסטו אז לעתיד לבוא גייען מענטשן זיין אזוי גרויס. נו ווי קען מען אריינפיטן אין א טיר וואס איז. 20 אמות, זאגט די גמרא ניין, די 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 20 אמות וואס וואס רבי יוחנן האט געזאגט אז די מלאכים גייען אריינשניידן, דאס איז פאר די פענסטערס, כי קאמר רבי יוחנן לקבא דבי זיקא. זייער שיין. נאך א מימרא פון אמר רבה אמר רבי יוחנן עתיד הקדוש ברוך הוא לעשות שבע חופות לכל צדיק וצדיק. יעדער צדיק גייט באקומען זיבן חופות. ס'דא א פסוק אין ישעיהו ברא ה' על כל מכון הר ציון ועל מקראיה. דער אייבערשטער וועט באשאפן אין ירושלים אויף אלע מענטשן וואס קומען, ענן יומם צל, ענן יומם דאס איז איינס, אחד, רשב"ם זאגט אחד, ועשן, ב', ונוגה, ג', אש, ד', להבה, ה', כ'לערן רשב"ם און איך בין יוצא מיט דעם די גמרא אויכעט, יא? כי על כל כבוד, ו', חופה, ז'. ולי נראה זאגט דער רשב"ם כי על כל כבוד אינו מן החשבון. סוכה תהיה לצל יומם. קען מען שוין זעהן. על כל פנים. כי על כל כבוד חופה, מלמד שכל אחד ואחד עושה לו הקדוש ברוך הוא. מלמד שכל אחד ואחד עושה לו הקדוש ברוך הוא חופה לפי כבודו. ס'גייט נישט זיין די זעלבע חופות, יעדער איינער לפי לפי מעביד דמללתא. גייט גייט זאג גייט אפי אלטע, וויאזוי גייט די ניגון? לפי מעביד דמטללתא. נו, קענסט עס? לפום עבידתא דמללתא, נו, וויאזוי זינגט ער דארט? לפי כבודו, יעדער באקומען א חופה לויט זיין כבוד. פרעגט די גמרא וואס פעלט אויס? וואס פעלט אויס? איינע פון די ווערטער איז עשן, סמאוק, רויעך, וואס פעלט אויס עשן? ווער דארף רויעך? עשן בחופה למה? אמר רבי חנינא שכל מי שעיניו צרות בתלמידי חכמים בעולם הזה, ווער ס'געבט נישט פון זיין געלט פאר אידן וואס לערנען תורה, מתמלאות עיניו עשן לעולם הבא, עט אים ציפן די אויגן פון רויעך אויף יענע וועלט. פרעגט די גמרא וואס פעלט אויס פייער ביי חופה ואש בחופה למה? אמר רבי חנינא מלמד שכל אחד ואחד נכווה מחופתו של חברו, ס'גייט דאך זיין גרעסערע און גרעסערע צדיקים, דאס איז זיין די פייער, ס'עט ציפן יענעמ'ס חופה, א א א חשוב'ערע חופה עט ציפן, אוי לה לאותה בושה, וויי פאר די צייט, מען וועט ווערן פארשעמט, אוי לאותה כלימה, הייליגער באשעפער מען דארף שוין תשובה טון. כיוצא בדבר, די זעלבע זאך טרעפן מיר אונז ביי משה רבינו, דער אייבערשטער זאגט פאר משה רבינו זאל אויפנעמען יהושע בן נון, ונתתה מהודך עליו, מהודך ולא כל הודך, וזקנים שבאותו הדור, די זקנים וואס האבן זוכה געווען צו זען משה רבינו נאכדעם האבן זיי זוכה געווען צו זען דעם נייעם רעבן יהושע, האבן זיי געזאגט פני משה כפני חמה, משה רבינו שיינט ווי די זון, פני יהושע כפני לבנה, אוי לה לאותה בושה אוי לה לאותה כלימה. ס'טייטש ס'איז א בושה, פארשטייסט? וואס איז די בושה? הא? אז די דור די דור פאלט אז יהושע האט נישט געקענט אנקומען צו משה. אמר רב חמא בר חנינא עשר חופות עשה הקדוש ברוך הוא לאדם הראשון בגן עדן. אז מ'רעדט שוין פון חופות, זאלסטו וויסן אז אין אין גן עדן איז שוין געווען צען חופות פאר אדם הראשון, האט דער אייבערשטער שפעט פון חירם דער קעניג פון צור, ער האט זיך גרויס געהאלטן, ער האט געזאגט פאר די מענטשן אז ער איז א גאט, פרעגט ער אים בעדן גן אלהים היית? כל אבן יקרה. וואס איז די פסוק נו? דארפסט אריין קוקן דא אין אין רשב"ם, ער רעכנט אויך אויס צען, כל אבן יקרה משיחתך אודם פדתה ויהלום, תרשיש שוהם ישפה, ספיר נופך וברקת וזהב, דאס איז צען חופות. און ער ענדיגט צו מלאכת טופיך ונקביך בך ביום הברך כוננו. דער אייבערשטער האט אריינגעבויט אין דיר א פויקער. יא? שוין זעהן די גמרא. קודם קוק די פסוק אין די זייט. נו. בעד, דער אייבערשטער פרעגט אים, אה, דו ביסט גאט? בעדן גן, בעדן גן אלהים היית? כל אבן יקרה משיחתך אודם פדתה ויהלום תרשיש שוהם ישפה ספיר נופך ברקת וזהב און ער ענדיגט צו מלאכת טופיך תוף ונקביך פלוט בך ביום הברך כוננו די אייבערשטער האט אריינגעבויט אין דיר. האט זיך איינגערעדט אז ער איז א גאט. האט אים דער אייבערשטער געזאגט בשעת איך האב דיך באשאפן, שמעי, ווייסט פון דעם גמרא? וואס די אייבערשטער האט באשאפן א מענטש אז ער ווערט פלוצלינג געזי און ס'גייט ארויס פון אים א פויקער, אזוי ווי מ'קען, ס'קען אויסקוקן ווי איינער דראמט. וואס איז געשען? זאגט דער אייבערשטער, איך האב נישט אנגעגרייט ווען דו ביסט געבוירן געווארן, אויב איין טאג וועסטו זאגן דו ביסט גאט, פלוצלינג, פו. פלוצלינג הערט מען אזא שיינע א פויקער, יא, און פלוצלינג גייט א חליל א פלוט, דאס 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 איז נישט מיין תורה, קוק אריין אין די גמרא. אמר רבי יוחנן, קודם מר זוטרא אמר אחת עשרה כל אבן יקרה האסטו נישט געציילט, אמר רבי יוחנן, דער ערגסטער פון די וגרוע שבכולן איז געווען זהב, דקא חשיב ליה לבסוף, שטעל דיך פאר ווי שיין דארט איז געווען. וואס איז די מלאכת טופיך? קוק אריין אין די גמרא, דף ע"ה. די לעצטע שורה עמוד א', מלאכת טופיך ונקביך בך, אמר רב יהודה אמר רב אמר לה הקדוש ברוך הוא לחורם מלך צור, בך נסתכלתי, בשעת כ'האב באשאפן די וועלט האב איך דיך געזען און איך האב געזען אז דו גייסט איינרעדן מענטשן אז דו ביסט א גאט, ובראתי נקבים נקבים באדם. פששש. דו הערסט? דער אייבערשטער האט געטראכט בשעת בריאת העולם, וואס פעלט אויס די גאנצע מעשה מיט בית הכסא? אז דו זאלסט וויסן, קוק דיך אן. דאס איז א מורא'דיגע לימוד, א מענטש מיינט אסאך מאל ער איז, פלוצלינג קומט א שלשול, ער ווערט אנגעגאסן לחיים. קראנק נישט. ס'איז געווען א קעניג, א טראמפ, אמאליגע צייטן, און ער האט איינגערעדט עולם גולם אז ער איז גאט. פון די רייכסטע קעניגן, האט אים דער אייבערשטער געזאגט, איך האב דאך דיך אריינגעבויט אין דיר א א אינטערקאם, פלוצלינג ווערסטו געזי און הייבסט אן בלאזן פון דיך, דאס וואס ביסטו? ביסט א בהמה. א מענטש איז איז מיט דריי זאכן איז ער דומה צו א מלאך פון פון דא ארויף, און מיט דריי זאכן עסט און שלאפט און גייט אין בית הכסא אזוי ווי א בהמה. ואיכא דאמרי הכי, חגיגה, יא? חגיגה? ואיכא דאמרי הכי קאמר בך נסתכלתי וכנסתי מיתה על אדם הראשון. דאס איז פשט וואס וואס טייטש מלאכת טופיך? זאגט דער רשב"ם והיינו טופיך א קבר שהוא חלול כמו תוף. ערגעץ האב איך געזען עפעס א אנדערע פשט אז מען פלעגט ביי לוויה פלעגט מען אויכעט קומען מיט א מיט א חליל, יא? מ'גייט אוועק פון די וועלט איין טאג. אונז זעמיר דא פאר אביסל. אונז זעמיר דא פאר אביסל. מאי ועל מקראיה? ותברא ה' על כל מכון הר ציון ועל מקראיה. צוריק צום פסוק פריער. ענן, יום, יא? מאי ועל מקראיה? אמר רבה אמר רבי יוחנן לא כירושלים של עולם הזה, ירושלים של עולם הבא. ירושלים של עולם הזה כל הרוצה לעלות עולה. קענסט גיין ירושלים היינט? של עולם הבא אין עולין אלא המזומנים לה, נאר די וואס מ'וועט לאדענען, די ערליכע אידן, די וואס האבן גערעדט צום אייבערשטן, די וואס האבן זיך געבענקט צום אייבערשטן, די וועלן קומען. א פערדע מימרא פון רבה אמר רבי יוחנן עתידין צדיקים שנקראין על שמו של הקדוש ברוך הוא, די צדיקים וועלן איין טאג מ'וועט זיי נאך שנאמר כל הנקרא בשמי ולכבודי בראתיו, יצרתיו אף עשיתיו. כל הנקרא בשמי, נו וואס זעה איך פון דעם פסוק? כ'הער נישט. כל הנקרא בשמי. אה? ווי זעסטו פון די פסוק פון רבי שמעון איך כאפ נישט די לימוד. כל הנקרא בשמי, נו? כ'הער נישט. אז וואס? ווי זעסטו די צדיק דא? הא? ווי זעסטו די צדיק דא? כל הנקרא בשמי לכבודי בראתיו יצרתיו אף עשיתיו. מ'רעדט פונעם צדיק דארט? הא? ליקוטי רש"י, כל הצדיקים הנקראים בשמי, וכל העשוי לכבודי. דארף אריינקוקן די מפרשים. אמר רבי שמואל בר נחמני אמר רבי יוחנן שלושה נקראו על שמו של הקדוש ברוך הוא, דריי זאכן איז ווערט אנגערופן בשמו פונעם אייבערשטן, צדיקים ומשיח ירושלים, צדיקים הא דאמרן וואס מ'האט שוין פריער געלערנט כל הנקרא בשמו קל, די צדיק וואס איז קל. משיח וזה שמו אשר יקראו השם צדקנו, דאס דארף זיין דער לימוד פון משיח, אריינברענגען אז דער אייבערשטער איז גערעכט, ירושלים דכתיב סביב שמונה עשר אלף ושם העיר מיום, דער נאמען פונעם שטאט פון לעתיד לבוא וועט זיין השם שמה, אל תקרא שמה אלא שמה. אמר רבי אלעזר עתידין צדיקים שאומרים לפניהם קדוש, די מלאכים וועלן זאגן קדוש פאר די צדיקים, כדרך שאומרים לפני הקדוש ברוך הוא, שנאמר והיה הנשאר בציון והנותר בירושלים קדוש יאמר לו הנשאר בציון. אמר רבה אמר רבי יוחנן עתיד הקדוש ברוך הוא להגביה את ירושלים ג' פרסאות למעלה, ער וועט זיך עס אויפהייבן אין די לופט, אזוי ווי ס'איז דא א פסוק אין די נביא ורעמה זי וועט אויפגעהויבן ווערן וישבה תחתיה. ורעמה וישבה תחתיה. מאי תחתיה? כתחתיה. אזוי וויפיל ס'נעמט אויף פלאץ, אזוי וועט עס ווערן אויפגענומען. נו, פרעגט די גמרא וממאי תהא תחתיה תלתא פרסי, ווי ווייסטו אז ס'נעמט אויף דריי פרסה? אמר רבה, אמר לי ההוא סבא, א סבא האט מיר געזאגט, ס'דא וואס זאגן ווי שטייט סבא מיינט אליהו הנביא, לדידי חזי לירושלים קמייתא איך האב געזען די אלטע ירושלים, ותלתא פרסי הוה. נו פרעגט ער ושמא תאמר יש צער לעלות אז ס'זאל זיין שווער ארויפצוגיין פאר די מענטשן ביז די ירושלים זאל זיין אין די לופטן, תלמוד לומר, אין ישעיה שטייט מי אלה כעוף תעופני וכיונים על ארובותיהם, ווער זענען די וואס פליען ארויף אזוי ווי וואלקענעס אזוי ווי פייגעלעך, על כל פנים ס'זעט צו זיין אזוי גרינג ארויפצופליען אין ירושלים, אזוי ווי די פייגלעך לויפן ארויף צו א נעסט, אלי, און ווי די וואלקן גייט ארויף, אמר רב פפא שמע מינה האי עיבא, די וואלקען איז נישט העכער פון די ערד, תלתא פרסי מיד ליה, וואס איז דריי פרסה איז עס הויעך. יא? ווייל ירושלים גייט זיין דריי פרסה, און וויאזוי ווייסטו עס וועט נישט זיין שווער ארויפצוגיין ווי פונקט ווי די וואלקן? אמר רב חנינא בר פפא ביקש הקדוש ברוך הוא לעשות את ירושלים במידה, די אייבערשטער האט קודם געוואלט מאכן ירושלים במידה, שנאמר, ואומר אנה אתה הולך, ביי די נבואה, די נבואה פון זכריה האט געזען ווי א מלאך גייט מיט א חבל מידה, ויאמר אלי למוד את ירושלים לראות כמה רחבה וכמה ארכה. איז דעמאלטס אמרו מלאכי השרת לפני הקדוש ברוך הוא רבונו של עולם הרבה כרכים בראת בעולמך של אומות העולם ולא נתת מידת ארכן ומידת רחבן אין ירושלים ששמך בתוכה ומקדשך בתוכה וצדיקים בתוכה אתה נותן בה מידה מיד איז ארויסגעגאנגען גלייך א צווייטע מלאך ויאמר אליו רוץ דבר אל הנהר הלוז לאמר פרזות תשב ירושלים מרוב אדם ובהמה בתוכה. אן קיין גבול, בלי צמצום. נאך א מימרא אמר ריש לקיש עתיד הקדוש ברוך הוא להוסיף על ירושלים אלף טפח גונויות. וואס איז נו? כ'הער נישט. ס'איז א גמטריא. טויזענט מאל. האסט א רשב"ם אויבן. אמר ריש לקיש, ירושלים וואס איז יעצט דריי פרסה גייט ווערן. להוסיף בה מגדלים באלף פעמים בחשבון, טויזענט מאל די חשבון פון די ווארט טפח, וויפיל איז טפח? הא? וואן סיקסטי ניין, 169, טויזענט מאל, וויפיל איז עס? 169 טויזענט, אלף כפל מגדלים, גייט ער ווייטער, יא? 210 טויזענט, אלף ליצי, די ווארט ליצי. הונדערט, 146, ואלף שני שילה, און אלף ושני שילה תותפראות. יא אבער תותפראות מיט מיט בירנאות מגדלים דאס איז נעמען פון בילדינגס יא? וכל אחת ואחת הוי וועט זיין אזוי גרויס. כציפורי בשלוותה, תניא אמר רבי יוסי אני ראיתי ציפורי בשלוותי והיו בה 180 אלף שווקים, איך האב געזען ציפורי אין די גוטע צייטן איז געווען 180 גאסן וואס האבן פארקויפט ספייסעס פאר עסן, של מוכרי צוקי הקדירה, סאו מאך מיר א חשבון נו, נעם צאם די גאנצע זאך נו, וויפיל וועט זיין? גרויס, פרזות תשב ירושלים. שטייט אין די פסוק יחזקאל האט געזען די נבואה והצלעות און די שטיבעלעך צלע על צלע שלש ושלושים פעמים, וואס טייטש שלש ושלושים פעמים? אמר רבי לוי אמר רב פפא משום רבי יהושע דסיכני אם שלש ירושלים הן אויב לעתיד לבוא עט ירושלים זיין דריי מאל די סייז פון יעצט. יא? דעמאלטס איז כל אחת ואחת יש בה שלושה מדורים למעלה. און ואם שלושים ירושלים הן, איז די ווארט שלש כל אחת ואחת יש בה שלושה מדורים למעלה. קוק אריין אין רשב"ם. שלש ושלושים פעמים, פשטא דקרא מיירי בתאים והכא בתורא דכתיב פעמים כדרוש דמשמע ג' ירושלים כל אחת שלושים פעמים זו למעלה מזו אי נמי פעמים אשלש קאי. יעצט האמיר געענדיגט די אגדתא אונז גיימיר צוריק צו. אדער זיך אפשטעלן דא, וואס זאגסטו? לאמיר זיך אפשטעלן דא. ברוך השם האמיר זוכה געווען צו לערנען א דף גמרא וואס אונז נעמען ארויס אין די היינטיגע שיעור. וואס נעמען ארויס אין די היינטיגע שיעור? איך הער נישט. העכער! מורא'דיגע מורא'דיגע גמרות. שכל מי שעיניו צרות בתלמידי חכמים בעולם הזה מתמלאות עיניו אש לעולם הבא. איז דאך פארקערט מידה טובה מרובה. איז ווער ס'העלפט תלמידי חכמים לערנען, ווער ס'נעמט א חלק אין תלמידי חכמים, העלפט אויפשטעלן כוללים, ישיבות, וואס ער קען טון נאר צו העלפן, איז דאך זיכער אז די אויגן וועט אים זיין זיס אויף יענע וועלט. וואס נאך זעהן מיר אונז דא? די גרויסקייט אז מען דארף גלייבן די הייליגע צדיקים זאגן. מען קען נישט זאגן, עס קען נישט זיין, אה יעצט איך האב געזעהן אז די אז רבי יוחנן זאגט אז עס גייט אזוי זיין ווען משיח וועט קומען דארף מען עס אננעמען. נו.